þá sem að dreymir að vinna við stjórnunarstörf og taka fyrirtækið inn á nýjan vettvang eða auka virði þegar þetta sækjum í MBA. Many companies in Iceland are expanding internationally, looking beyond the borders. What we need is people with this open mindset of how things are changing related to digitalization, globalization and other big forces.